ден саулығың мықты болсын, өмірің ұзақ болсын айналайын, беттерден көріне берді, жақсылықтарыңмен. Ауырма, үлкен беттерге шыға бер, бүкіл еліміздің данасы бол, ізіңнен ере берсін айналайын, ұлды қызды балдар. Сол, осы үй балаға толсын, сол балдардың тойына, қызықтарына келіп, күліп ойнап, бақытты өмір сүріп жүре берейін. Өзі той болсын, енді сүндет той болсын, сүндет тойға келейік. Өмір жолы, өмір жолы түзу болсын, сүрінбей, жақсы, жақсы болсын жолы, өмір жолы, баянды болсын. Баталарыңызға рахмет, енді өзің папасы сияқты жігіт болсын деп папасына кестіріңіз.